le 25 mai abuti mwana pamate zale moninge solo oye bumanaka ye vimi esikasikawa jalunga ni abimi wana moyete presque désespoir na bato jalunga na kyanga ni salamu ndenge nini ezali fait ya hasard te yeza kutamela 25 Desemba olubina ndikamote tojera mukolo wana soko yangu ekoki nditututi tangwana ndeto yibi mukolo yo yeza butamaka sena butamaka na 25 Desemba tozali kokende nakulubana mimi mukolo yeza butamaka sera kare kamba secret tokuluba kaya ngote le 25 Desemba esto sabe qué es eso profeta que na le 25 Desemba te voit que awa mukolo mami sata 25 Desemba non tout oye sengwana Noël tout ba Noël na bis bada to butami toujours Noël kasi toko yiba mukolo yesu abutamaka na kupesa bini yango toko bolingi na bini kwetu kambute yango ezaleka na kati mukana matata nzambe me toko yiba kayango te parce que tozana bible mosusu te oyo kaka tokutaki yango wana bon anniversaire. Kinshasa oye! Batata yeba mama oye! Tuyangalale deni muda saldu twasala. Votu tumene mwana programi tumataluta tunaikisikia fana karibu mwana kita utukanga seyengudi kiesi bamonanga yenkanga babako kati mwana kawanga kwa nakarikira fulu kansi benu ya woga o mbe mwana seyengudi ntango bikuzifwana basa kuzizaba nkumbatata basa kuzizaba nkumbwa mama kabeto bugu ngasindu ya woyika leo tunayekiesi kafana mulalu mjawuno ikaluzolo la muntu ko luzolo la tatanzambi litulwasi kuna mjawuno kadine babingi bale mukubukumu na lumu kyoka balwekyo kantu bete tukubukulu kyoto lwekyo tumonazane kiesi mayangi na yetu kansi anatanda kiesi mayangi nzambi katumanga kitantuko nzambi zola katumanga kadi zola ililungu sola nsiku puna idina vo tutunga nguiza ni yambote nzambi kayangalala kadi nzambi ukalanga yetu kintwadi mwantango za wosono vuna unu vokondoka zola nakatolili fasa ntango itoko zivwanda kwani jambo lya yingira programu ya Kyangani ndio vutulukili kasi munazola kwa unzambi tukenge ntima pisalu bilofwa programu bilofwa jambo lya ngini bilofeti ya Kyangani levo tunayekisha fana muna ngini lulu yingiri kansi yambu tubule mfunu tutoma tunga nguiza ni yambote isambu tutoma sama nzambi katuwila mpasigo katunga neno twakala muntu umosi lekela kumosi sikamana ku